Nobena ta pa mu pu. Talakad tamu pu. Umpisan taya ing kekatang nobena. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming leitang, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimo ing anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelinguan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas sanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Maria, malang dumis, ala ning unan, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang kang belaban king marok, ampon pamanatbus king katawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen me iti yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan. Maria, malang dumis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ing kekang pakaluluan, panwalu mu sa Indu ming malang, Panalangin ning nobena. Itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalu-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus, at ing pangatuklas king panulu o bakuna na niti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu a ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangindag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi lalam ning mantu ning pamanlulung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya. King malusuk mung lugud, Indu, mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sana parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ming kapmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung kasipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding obispo, lalu na i Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu, Banal a Maria, Saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu pu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku upasa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku ing malam. Ipakit me ing anak mu, kanung lub misalsa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pagkikau. Magsadya tana pu king banal tang misa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Monica Tumang, Jimmy Manalili, Renato and Rose Calio and family. Birthday thanksgiving da di Christopher Centeno, Aika Francine Reyes, Norma Reyes, Giancarlo Manalili, Edwin Cunanan, Francis Bayani, Special intention, Josephine Ann Katikbak Lim. Speedy recovery, Estela Lagman, Joel Bartolome, Bel Trinidad, Angelo Bonus, at Father Mon. Special intention, Colette Centeno. For abroad, Francis Mark Bayani. Antimurin ding kaladua king purgatoryo, at ding kaladua da di Domingo Senior, Ustina, Rolando, Santiago Junior, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Ismael, Toribio, Ana, at Asuncion. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Bale na pari, bale na ari, bansang iliwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya mu ne, ganap a patutu, king kayang daya, mewas melinis, king kasalanan, a sablang dungis, sala ning yatu, at kayang asin, ya ning kayausan, ya ning mikilang. Bale na pari, bale na ari, bansang iliwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya mu ne, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu, morning. Mayap a yabak pu, Among. Sa araw pong ito ay ating ginugunita ang magkaibigang mga martir na sina San Cornelio at Cipriano. Isa ay papa, yung isa ay obispo. Nya ba tang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamung ilunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang memili karing aduang mikaluguran, ban e daun ding bie ra king kekang kasayuan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang tikyan da bakas ding adua mung pakamalan a martir, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minye tetagan kari Cornelio at Cipriano, ban matula rang arapan ing kamatayan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kari San Cornelio at San Cipriano, inampang me king kekang balayan ing metung a alimbawang babie tetagan king pangatagulaling king kasayuan pastoral at ing pamagparati king pamipatutu kang Kristo, busal naman ning kasakitan at anggaman king kamatayan. Mananu sanang ding karelang panalangin at ing karelang kasalpantayanan, pagdala na keng sikanan mag-obra para king pamisan metung ning kekang balayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pakiabe tala naman pu ring apostolado ning panalangin at CPC. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Pagnasan yu la sanang akamtan ding maulagang kalam. At ngeni, ituru ke ing paralan a migit king sabla. Nung makapagsalita ku man karing amanu da ring tau at ding anghel, dapot ala namang lugud, ing amanu ku mengari mung kampanang bibyung o pompiang a kakalaksing. At nung atyu kanaku ing kagiwan na ning masanting a pamanaral, at antindian ku ngan ing sablang makalihim, at ing sablang kabiasnan, at ing maragul a kasalpantayanan a makayalis karing bunduk, dapot ala na ku mang lugud, ala kung apala. Ipamie ku man ing atyu kanaku, at pasilab ing katawan ku king sakripisyu, dapot ala na ku mang lugud, ala kung apala. Mapibabata ya at maganaka ing lugud. E ya mapamangalalu o makasarili o mapagmatas. E ya magaspang a ugali, e maimut, e masungit, e ya tatanamua, e na pitutulan ing marawak a dapat, nune ing katutuan. Ing lugud e talakasawa, ing sabla panwalan na, e milalako kapanayan, at pibabata na ing sabla. Ing lugud ala yang kayangganan, ating mangalagung aral, dapot e la manatili. Ating makikagiguan king pamagsalita, dapot iti miwawakasan mu naman. Ating kabiasnan, dapot iti ating kapupusan. E paganap ing kabiasnan tamu king pamanaral king amanu na ning Dios, dapot potang datang na ing ganap, kanita ing e ganap mawala na. Inyang anak ku, migsalita ku, minisip ku, at mengaituliran anting anak. Dapot ngening matua na ku, likuan ku na ing panugaling anak. Ngeni, ing akakit tamu, balamu larawan yang malabug king salamin. Dapot datang ing aldo, akit ta yang lupa at lupa. Ditak mu ing balu ku ngeni, dapot king paintungul maging ganap na. Antimo, nung makananu na kung balu ning Dios ngeni, deting atlu manatili la, ing kasalpantayanan, ing kapayapan, at ing lugud. Dapot ing pekamaragul dili kareti, ya ing lugud. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maligaya ya ing bansa a pinili na ning Ginung maging sariling keya. Maligaya ya ing bansa a pinili na ning Ginung maging sariling keya. Kambe ning lira, Ginu, kekayu yang purian. Kambe ring gitara, panigtigan ye. Pagkanta yang bayung dalit, manigtigan kayung masalese. Kambe ning masikan a kulisak. Maligaya ya ing bansa a pinili na ning Ginu maging sariling keya. Uling ing amanu na ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan ing sabla nang depatan. Kaluguran ne ing hustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Maligaya ya ing bansa a pili na ning Ginung maging sariling keya. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. O Ginu, lugud mu kekami mu sang ipakit, anti na ning keka ke manalig. Maligaya ya ing bansa a pinili na ning Ginung maging sariling keya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Sunlag kayu king yatu, antimo ring batuin a babie sala king banua, kabang ampangayanan yu la king amanung babiebie. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing tau, "Ngeni, kaninu ku la ipakilupa ring tau king panaun a iti? Nining kalupa ra? Mengari la karing anak a pakalukluk king plasa. Ing metung a grupu sasabian na king aliwa, 'Menigtigan keng masayang musika para kekayu, dapot e kayu tinerak. Dinalit keng malungkut, dapot e ko menangis.' I Juan migayunu ya at e mininum nanumang alak. Dapot ngayu, alip na ne ning demonyu. Ing Anak ning Tau dinatang ya, mengan ya't minum alak, at ngayu, lawan ye iting tau, matako ya at lasenggu. Ampong kakaluguran de ring talapanyingilbis ampong ding makasalanan. Makanyan man, ing kabiasnan ning Dios mipatunayan matulid karetang tatanggap kaniti." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Morning, morning po ulit sa lahat. Good morning po. Nakita po ng isang katenis ko itong suot ko. Sabi niya, "Ba, amo, meron ka na rin paring anting-anting," sabi niya. Anting-anting. Pinakita niya sa kanya, "Ako, among, matagal na itong akin," sabi niya. "Ilang years na. Magkano ba yung sa'yo, among?" Nagkumpara pa ng presyo. Mas mahal yung kanya. At sabi niya, "Yung mga ganyan, among, actually, 1 to 2 meters ang ano yan," sabi niya, ang epekto niyan, no? Ang bisa niya, no? Sabi ko, "Ganun ba yun?" Sabi ko, "Hindi ko alam eh." Na parang itinataboy ang anumang negatibong elemento, mga virus, germs, hindi ko alam kung ganun nga, no? Pero anyway, Sana nga meron tayong mga ganyang anting-anting, no? Para tayo maiwas sa anumang makakapahamak, makakasira sa atin, no? Pero meron naman talaga tayong mga ganyang anting-anting, mga virtud, no? Tulad ni Bong, ay, sino ba? Si Ramon Revilla ba yun? Si Anting-Anting, may virtud, no? Andito po sa ating binasa, yung unang pagbasa, itong binabanggit na mga virtud ni San Pablo, no? Yung mga cardinal virtud, cardinal virtues, faith, hope, and love, no? Alam niyo, napakahalaga po itong tatlong bagay na yan sa buhay natin. Pananampalataya, dito may typographical error, nakalagay kapayapan, pero kapanayan po ito. Kapanayan means hope, no? Tsaka yung lugud, pag-ibig o pagmamahal, no? Kasi kailangan natin ng pananampalataya. Ika nga po, sa isang taong naniniwala at nagtitiwala sa Diyos, walang milagro ang kailangan para siya'y maniwala. Dahil mayroon siyang pananampalataya, sa anumang kilos at galaw, sa anumang nakikita, ay napapansin niya ang presensya ng Diyos. Yan ang taong may pananampalataya. Hindi na kailangan yung supernatural o spectacular na mga gawain ng Diyos, kundi mga simpleng bagay lang, nakikita na niya na buhay na buhay ang Diyos. Yan ang pananampalataya. Kaya kung nandyan ang pananampalatayang yan, anumang pagsubok at problema, hindi matutumba yung taong yan. Kasi nakikita niya palagi, with the eyes of faith, ang Diyos ay nandyan lagi para siya'y sandalan at siya'y kapitan, no? At yung pangalawa pong virtud ay yung hope. Yung hope. Pag-asa, no? Sa isang taong walang kapag-apag-asa, kahit konting problema lang, bumibigay na. Kahit ano lang yan, umaayaw na. Pero sa isang taong punong-puno ng pag-asa, meron laging nakikitang maaasahan, hihintayin, hindi yan bibigay. Kaya nga po, di po ba, yung iba kaya bumibigay sa buhay o kaya nagpapakamatay, nagwawala, kasi sabi nila, nawalan na sila ng pag-asa. It's the end of everything for them. Kasi nga, wala na, parang wala na silang inaasahan pa, wala nang hinihintay pa. Kaya mabuti pang to end life, no? Tapusin na ang buhay, no? Pero sa isang taong may pag-asa, hindi yan kaagad-agad bibigay, susuko, kundi ang motto niyan, laban lang. Kasi laging may nagsisilip na liwanag sa kabila ng kadiliman. Na, yan ang pag-asa, hope. Okay, okay. At yung pong panghuli, yung pagmamahal, no? Virtud yan, no? Isang virtud na kahit na mahirap mahalin yung mga tao, kahit na sinasaktan sila, dahil nandiyan ang sa puso, puno ang kanilang puso ng pagmamahal. Walang taong mahirap mahalin para sa kanila. Walang taong makakapanakit sa kanila na susuko sila sa pagmamahal. Kasi nandyan lagi yang virtud na yan ng pagmamahal. Yung mga taong, "Ayaw ko na sa'yo. Ang sama-sama ng ugali mo. No? Ayaw ko na sa'yo, ilang beses ka nang ganyan ang ginawa mo." No, na sasabihin, "Noon, minahal kita, pero ngayon, ayaw ko na." Sa totoo lang, wala naman talagang mga tunay na pagmamahal yang ganyan. Mga ampaw lang ang sinasabing pagmamahal. Kasi kung tunay na pagmamahal, magkamali man, magkasala man ang isa, kung tunay yung pagmamahal, lalo mong mamahalin yung tao sa kanyang kahinaan. Pag dinadaing, dahil ganyan ang ugali mo, bahala ka na sa buhay mo. Wala ka nang maasahan pa sa akin. No. Yung mga taong yan, ang gusto lang yung kabutihan ng mga tao. Dahil merong nakukuha. Hindi yan tunay na pagmamahal. Mga ampaw lamang. Pero yung mga tunay, ang laman ng puso ay pagmamahal, hindi yan magigiba kahit anong masamang gagawin sa kanya. Mananatili yan. Kasi tunay ang pagmamahal. Kaya yun po yung mga virtud na kailangan natin, lalo na sa panahong ito. No, yung pananampalataya, pag-asa, pagmamahal. Nandyan po ba sa inyo itong mga virtud na ito? Meron ba kayong pananampalataya? Meron ba kayong hindi nabuwag-buwag na pag-asa at pagmamahal? Dito po sa ating ebanghelyo, mukhang nahirapan ang Panginoon sa kanyang pangangaral. Sa mga bumabanat sa kanya, siguro mga Pariseo ito, mga eskriba. No, kasi dumating daw si Juan Bautista na nangaral, pero hinamak lang si Juan Bautista, komo si, dahil hindi uminom ng alak, more on fasting ang pamamaraan niya. Sinabi, ang sabi nila, siya'y parang he was possessed by the evil spirit, no? Samantalang nung siya naman, pumunta sa kabila, nakipag-inuman, nakikain. Ito naman, may sinasabi rin ng mga tao sa kanya, komo siya'y matakaw, lasenggo, nakikikalaguyo sa mga makasalanan. Saan ka naman lulugar dito? No? Yung fasting, may sinasabi. Yung celebration, mayroon ding sinasabi. No? Ika nga po, siguro sa pangangaral ng Panginoon, sa taong ayaw, maraming dahilan. Sa taong gusto, maraming paraan. Kahit sa Diyos po, ganyan, no? Kung yung mga tao ayaw talaga, hindi mo mapipilit. Marami silang dahilan. Sa pag-imbita sa kabutihan, na sa paglilingkod, kapag maraming excuses, eh, talagang ayaw. Pero sa isang taong gusto, madaling maimbintihan. At sa atin po, madali tayong maimbitihan ng Diyos sa kanyang mga gawain kapag nandiyan ang pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal. Dahil ang mga taong nandiyan yan, walang idadahilan, kundi kahit na mahirap, gagawa at gagawa ng paraan para maganap at mangyari ang kalooban ng Diyos. Amen. Atin po ngayong idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat ng mga inaasahan niya na gaganap sa kanyang banal na misyon. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, palablaban mo ring bie mi king dalise lugud. Ginu, palablaban mo ding bie mi king dalise lugud. Ing lugud parating mapibabata at maganaka. Kapilan man e mapangalalu, makasarili at mapagmatas. Apalaganapan de sana ing Santa Iglesia king mabilug a yatu ring obispo at pari. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ding bie mi king dalise lugud. Ing lugud kapilan man e magaspang a ugali o maimut, e masungit at e tatanamua. Ding tatalan upaya kapilan man sana e ra lalawan ing karelang sarili anting masikanan a panginuan, nune anting mapakumbabang talasuyu, Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mu ding bie mi king dalise lugud. Ing lugud e na pitutulan ing marok a dapat o kamalian, nune pitutulan na ing katutuan. Ding miasawa, galangan de sa ing metung at metung, at dasnan da ing malalam a pamisan metung. Anung nu ing kapintasan, mialilan kayapan para karing sabla. Ginu, palablaban mu ding bie mi king dalise lugud. Ing lugud e talakasawa, ing sabla paniwalan na, e milalako kapanayan at pibabatan na ing sabla. Ita ngan sana a tuklasan tamu ing mayap nang ugali ning balang tau a akakayarap tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mu ding bie mi king dalise lugud. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, babalikdan mu kami, ikeng tau, at nga mung sasabi, agyang kambe ring karelang kapintasan at pamikasala, kaluguran ku la. Nung biasa lang lugud king metung at metung antimo nung makananu kong kaluguran, ing kakung pamaglalang maging metung nang maragul a tagumpe. Katman mu sa, o Ibpa, ring pusu mi king lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. King amat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa, aduan mi, balung panina pangisnawa mi, balang isipan a daptan, balung kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King amat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa, aduan mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, matula mu sanang tanggapan deting ain a yampang ning kekang balayan, kaniting kapigaganakan king kasakitan a delanan da ring banal mung martir, San Cornelio at San Cipriano. Ing Eukaristia yang minye tetagan karela, ban adaun de ing karelang bie para kang Kristo. Papanatilian na ke sanang tapat karing sabla ming kapagsubukan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ding banal mung martir, San Cornelio at San Cipriano, tikian de ing alimbawa nang Kristo, a dinaun ding karelang bie para king kaligayan ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan papasyag da ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilinan mo ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang ya pasibayu. Inyang ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ring talasuyu mung di Among Rusty at Erwin. Kambe nang Domingo Senior at Ana, at ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang wagan ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siping bale, numan kabaya king bubua Kareng pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king kapamilatan ning sakramentong tinggap mi, at alang-alang king alimbawang likuan da kekami ring nuan mung martir di Cornelio at Cipriano, pasiknangan mu kami king espiritu ning tetagan lub, ban keta ayampang ming tapat a pamipatutu king kekang ebanghelyo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan at tuklasan yu ne ing tune lugud kang Kristo Jesus. Salamat king Dios. Maria, gagalek at masinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Mayap a oras kekayu ngan pu, dakal pung salamat. Magandang araw, maraming salamat. Happy birthday. Mimingat ko pu.